Halo basudara, ya, selamat Idul Fitri buat basudara Muslim di Kota Ambon dan di mana pun berada. Dan hari ini katong akan melakukan perjalanan ke salah satu tempat di Kota Ambon untuk mengisi liburan. Katong akan ke Collins Beach, dan ini katong punya persiapan untuk satu hari satu malam. Ada Bu Feki dan ada Ella. Seperti apa katong pung keseruan liburan di hari ini dan besok? Selamat menyaksikan. Oke, jadi katong sudah sampai di Collins Beach. Tadi situasi dari depan juga katong su ambel. Nah, ini katong dan keluarga pake dua kamar. Ini beta kasi tunju ruangan sadiki. Nah, ini katong pung kamar. Nah, di sebelah nanti untuk yang perempuan, ini untuk yang laki-laki. Ada satu bed, jadi katong tiga di sini. Ini ada kamar mandinya, ada AC lengkap. Ini situasi di sini.